Khristawui mingli leikashiya yaron ngalā khanuithot sāda khalei nathum saikorali ringkaphā salam khami ngasoda, ajawui shokda khalei COVID-19 hina ithumwui kharing kharakli apong tarākha eina sāzang sākhaira, shaikhut haira. Atam hitharan na khi sāra da machuklakha, phaninglakha, nawui mirin hi ringvā khavai ngarānda leikhala kaji hi khangahān eina ngasoda, Israelnaobingna Jerusalemwui eina Babylonli aithā kahai chitharan, athum ngawunrop eina wunwun yaoyao zatda khalei, kachihān maleila leida khalei, kala hi khiwuivang eina athum Israelnaobingli hithāda raithā ngasak haokhala da, athumwui ram, athumwui ngalei chihohailaga zatthui ngasak kahai hiwuivang, Varivarali athumna khiwuivang khala da Varivaralila complain sāi. Varivaralila athumna argue kasāmang maningla question la sāi. Chili compare sākha, aja coronavirus kharā hina ithum khanuithotwui, ithumbingwui mirinla apong kachungkha eina ithumli shaikhut ngasakda leiya, ithumli pungkapā ngasakda leiya. Khiwuivang khala jila, education mathāmeida khuikhavaiwui vang cities li pamzatlaga tamzatda khaleiwui lungli lockdown sāhaoda ithum katam kashi ot manga hila makhuipaila kachichā ramli hanunghaina. Ngalang phaizatda khaleibingla ot manga makhuipaimada otpam chihohailaga kachichāwui ramli hanungrok haira. Ramli pamda khaleibingla business nao teomeikha sākhangaibing ranu, kashok kazang masāpaimada project singkhangailala masingkapaila leida khalei atamna. Atam hitharan ithumdala khiwuivang Varivarana coronavirus hi okathuili khuirākhami khala chang, mikumoli khiwuivang eina hikathā sākashi kazāt hi okathuili ngayaolaga face sāngasakda khalei khala da machukda khaleiya, ngahānda khaleila zangsāra. Kaikhana hi mikumowui moreiwui vang eina, mikumona Varivarali malaikahaiwui vang eina, Varivarana phaningkhui khavai shokkhangasakna dala hāngda leiya. Kaikhanava hiya mikumona semkakhuiya virus na. Chithākha kathāda Varivarana phaningkhui khavaina da khamiya kazāt ngasāpaira khala da debate sāda khaleiya, kala debatable sālāk kahaiya khangahān ngasāya. Kha ithumwui faith perspective eina, shitkasangwui perspective eina hāngsa jiakha, aja shokda khalei hila Varivarana awui khangarān khalei chiwui lungli shokkhangasakna da kahāng hili kakai maleisāmara, kala khangui maleisāmara. Jerusalemli pamda khalei Israelnaobingna Babylonli raithā kahai chitharan, kala aja ithum khanuithotbingna cities wui eina ramli hanunglaga ungpamngarok kahai atam hitharan, ot manga khi sāhaosi khala da sākhavai makhalei thāda machuklala mamachukkhui kharar atam hitharan, Varivarawui tui china ithumli hithāda encourage sāda leiya. Ithumna Jeremiah chapter 29 wui verse 11 chi pāngarumsa. Jeremiah chapter 29 verse 11. Hithāda kapihaida lei, kaja nathumwui vang ina ngarānkahai chi ina theida Prohona hānga. Zakkashi sākhavai maningmana, kha ringkaphāwui vangna. Naodawui kachihān chi nathumli mikhavaina. Jeremiahwui tui hi pālaga ninglum khangasak, kachihān samphang ngasakda lei. Chiya, aja hithāda shokda khalei hina ithumwui mirin hi tangkahai maningmana. Kha na iwui mirinli hardships, challenges, difficulties nana face sālaga, ina face sālaga ngasungda khalei hiwui lungli, nana ina experience ngatānkhui kahai chi khamataiyana. Khiwuivang khala, aja nana tamkhui kahai hina akhama nawui mirinli, kashung khamei mirin chi nali, ili ringngasakpai. Aja inina face sāda khi sāsi khala da machukda khalei hiwui lungli, multiple skills, nawuili iwuili sākathei khi leikhala da nana explore sālaga, nana masālākrang kaji ot chila sāyangda, sāthei kakhui samkaphang eina, chi nawui mirinli mataikasang, reikasang akhana. Leikashibing, ithum shitkasanga mi akha sāda, Varivarali katheiya khanuithot ava ngasāda, aja okathuina COVID-19 pandemic hi ngayaoda khalei hiwui lungli, ningrei khasutlaga, kaphaning kachihān saikora shimān kahai thāda leida khalei hiwui lungli, ithumla kachihān shimān kahaiya, kachihān maleilui kajiya, hope makhaleiya mi akha thāda ithum okthuida leila, maningakha Varivarali thukmeida seihā sālaga, da hi khiwuivang khala, hikathā situation hiwui lunglila Varivarana ili khi sāngasakngai khala, iwui mirin hi kathāda okthuilu jikhala da ngahānlaga, ithum mirin hi prepare sāda leikhala, rānsangda leikhala, hotnada leikhala kaji hi ngahānngai. Shilāk eina leikashi khanuithot ithum saikora, nathum saikorali katom khami eina ngasoda, ithum maram kathum yangngarumsa. Rimeithuida, even in the midst of pain and struggle, mirin hi kachot kachāng samphanglaga, mirin hi khangashei, maikashi, vaikashi, kakhayek khangacheewui lunglila ringda leisālala, nali ili ringkhangasaka Varivara chinava, hikathā atam hilila, God wants us to live according to His plan. Varivarana nali ili awui kaphaning chiwui lungli, awui khangarān chiwui lungli ringngasakngai, okthuingasakngai. Varivarana mi avavali plan leilaga, purpose leilaga chiho kharāna. Nali ili khaksui ngasakda khalei hi arema maningmana. Hiwui kakhalat leiya, hiwui purpose leiya kaji hi mamalaingasakngaimana. Nana ringda khalei nawui mirinwui purpose chi khikhala, maphākhuira khala? Aja ithumna ringda khalei hi khiwuivang khala kaji na phap mataira khala? Pastor Rick Warren na kahāng, Varivarali matheithurakha, na nawui mirinwui purpose hina matheirarmara. Kha nana Varivarali theihaiakha, Varivarali nana phākhuihaiakha, nawui mirin hi hiwui vang lamo, ina ringda khalei hi hiwui vang lamo kaji mirinwui purpose hi nana ina kathei samphangra. Chieina ithum makaphā ot masāngailuimara. Moreiwui ot chi masāngailuimara. Kakapik kakhayangwui mirin chi maringngaimara. Ot makhangavā mi thāda maokthuingailuimara. Akhashida nawui mirinwui purpose hi phaptākahai chitharan, nawui mirin china horzak ngarapzak eina na ringkhavai hotnāra. Paulna Ephesusli leida khalei Vareshinaobingli kahāng, Ephesianao akhum 1 tuizā Tharāda akhali, ot saikora Varewui khangarān kala kaphaning athishurda kashokna. Kala awui kharin chili pheisin sāda ithum Khristali khangashik lungli awui mibing sākhavai kapangkhui kahaina. Varivarāwui plan, purpose, kala khangarān chi ungshung khavai ithum mi avavali responsibility mikahaina kaji hi mamalaihaisa. Na iwui sāran, na iwui vāran responsibility chi matheithurakha, chiwui vang eina mirin hi ringphāphā thuikahai khanuithot sor khangasai leiya. Kachichāwui sāran vāran matheithu chiwui vang eina ari arai shichin thuikahai, maleisālala, maleimanei, maleithuda ot sāra, ot sālaga pheisā pheikhuira, ringkhavai vang hotnaki kajina. Kha responsibility chi matheithumada, ot masāngaimada li thuikahai. Yaron ngalā relationship leilakha machāpaimada kaingarok kahai chitharan, awui responsibility chi theisāni chiakha, a kaphaning kaikahaiya mi akha sāda zamkhor ari arai mashinsāki kaji. Kha shokda khalei chili khi tamkhui kapai leida leikhala da tamkhuilaga, machukkhuilaga, khayon leikahai chi, mistake chi phaningkhuida mashungkhuilaga mirin ngacheiakha, mirin chi maphung phākhamei mirin ringki kajina. Kashung khamei mirin chi ngasāki kajina. Chiwui vang eina aja atam hitharan shimli ramli unglaga, matailāk eina ayarli pamda khaleiya yaron ngalābing, ramli unghaira, quarantine ungsāhaira, quarantine sālaga quarantine chi peihaida na quarantine center wui eina shokhaira. Ara ava avāli ngayur pamhaira kho, shimkhurmibingli samphanghaira, ramnaobingli samphanghaira. Varivarāwui khangarān, Varivarāwui purpose, plan chiwui lungli na ringkhavaiwui vang, nawui mirin chi, pheikar china kathāda step chi khuida leikhala? Chi maningakha, ara quarantine ungsālaga chothaoda, boring sāhaoda, ara chiwui ning kharak chi ningli leihaoda, ai ara i freedom na, ara iwui khushi, iwui ningkachāng, iwui sākhangai sāpaida, ot makhangavā thāda, yaoshang yaotālaga zatda leikhala? Nawui mirin hi shimli ungkahaina, nashāva nashāvāli nawui shimkhurli relief samphang khangasak pa maningla, kha khanangmei khangasaka mirin, burden mataisang khangasaka mirin chi ngasāda leikhala? Thuklāk eina ithum machukda, nawui mirinwui purpose na matheirangakha, nali Varivarāna ngarānmi kahaiya plan chi khikhala chi na matheipaimana. Kala Varivarāna nali ngarānmi kahaiya plan chiwui lungli na mazatpaimana, na maringpaimana. Chiwui vang eina, leikashibing, okathuiwui knowledge, okathuiwui award, education mataikasang mang maningla, phasā mang maringkapaiwui vang, manglā hi ringkhavai, manglā ringkhavaila ithum apong phāphalungra. Phasā manglā hi mangapakpaimana. Ringda leilakha phasā manglā hi ngasoshonra. Chiwui vang eina ithum ringda leilakha manglā ringkhavai chila apong chi kali leikhala? Manglā hi ringphākhavai, khatang makhavai mirin kharing chi samphangkhavai, Varivarāli masunda, Varivarāli theida, Varivarāwui sokhami chiwui lungli na i okthuikhavai, na iniwui sāran khi leikhala kaji hi ithum machukda, phasāwui ningkachāng ot mang chili makharomhaiasa. Kha nali Varivarāna sāngasak khangai chi khikhala dala machuklaga ithum ringakha, ithumwui mirinla reisangra. Phasāwui ningkachāng mang sālaga ringhai chitharan, nawui mirin na khalatta sāshimān kahaila shokpai. Nawui shimkhurli khanang ngasakhaila shokpai. Nawui society, nawui community li shaishing sākahaila shokpai. Kha nana Varivarāli phāda ringda leiakha, nawui self interest shimān ngasakra. Nawui phasāwui ningkachāng leida khalei chi nana sāngai sālala, Varivarāli nana kaphāwui vang, Varivarāli nana seihā kasāwui vang, nana ali theida, ali khangacheewui vang, na morei chi masāngaimara. Chiwui vang eina nawui mirinli, okathuilila, kazingramlila, mikumonala Varivarānala nali yangtālaga, ningyāng khaungva, ningyāng khaunga, yarsho, lāshiyo akha ngasāda, okathui hili sokhami mirin chi nana ringshapra. Khamashung, khamathā mirin chi nana ringchitheishapra. Kakhateli, Varivarāwui plan chiva makaphā sākhavai maningmana, kha kaphā sākhavaina. Nawui ningkachāng sākhuikhavai maningmana, kha Varivarāwui kaphaning, Varivarāwui ningkachāng chi sākhavaina. God's plan is to do His will. Varivarāwui kaphaning, Varivarāwui ningkachāng chi sākhavaiwui vang, manglāwui mik kharak darkar sai. Varivarāwui khon thang kachida kashā chi darkar sai. Manglāwui khanā phonda kharing darkar sai. Morei pam chiwui eina yāmshoklaga, latluida moreili khangaphuma mirin chi maningluila, khamakhao, sāyon kahai, sālāng kahai leida khalei saikora chila hāngphatda ning ngateida mashungkakhui chi darkar sai. Galatians chapter 5 wui verses 22, 23 li, kha manglāna leikashi, khamathān, chingri kahai, zākhami, lumashan kathei, kaphā ot, ning katong, malung khanim, kala khalatta khangarin, hikathā shokngasaka. Hikathāwui vang ain mavaimana ji. Phasāwui ningkachāng chiva, mikumowui kakahao chiva, athut kakhui, yuikashi, yangkashi, mikpai kashi, na iwui tongkhavai mang kaphaning, selfish sālāk kaji, self-centered kasā, nawui opinion china khamashungana da kaphaning, nawui idea china phāmeithuida kaphaning, nawui ningli, iwui ningli, ina mashungmeithuiya, ina phāmeithuiya da kaphaning chi phasāwui ningkachāng eina shokngasaka. Kha Varivarāwui, manglāwui ningkachāng chi, Varivarāwui kaphaning chi, will chi sāsa jiakha, manglāwui athei hi ithum samphang phalungra. Manglāwui athei chiya leikashina, pheokhamina, zākhamina, khamathānna, chingri kahaina, kaphā ot sākhangaina. Nana ot sāda khalei akha sālala, akhali vālala, ningtonglāk eina sākashap. Nawui ot chili leikashi. Varivarāli khorumlala ningtonglāk eina khokharum. Lairik pālala ningtonglāk eina kapā. Ot sālala, ngalang pheizatlala ningtonglāk eina ot sāda phei kazat. Kala morei makaphā sākida khalei chili ngacheeda khangarin mirin hi Manglā Katharawui ngachonkhami maningla, Varivarāwui akhon chi khanganā maningla, Varivarāwui mangāli manglāwui mik raklaga manglāwui khanā phonda yangda shākakhui maningla, ithumna Varivarāwui kaphaning hi masārarlākmara. Morei kasā hi Varivarāwui kaphaning kasā maningmana. Morei kasā chi na khalattawui, i khalattawui kaphaning kasāna. Kha morei masāluila, na iwui ningkachāng chi maringluila, Varivarāwui ningkachāng chiwui lungli zatda, ringda, ringra da tuingashitkuilaga, pharāluishitlaga, mirin chi ngacheilaga, transform sālaga, mirin kharing hiya manglāwui shongza khangakuina. Manglāwui shongza khangakui hi ithum leiphalungra. Khiwuivang khala, mikumo nawui mirin, iwui mirin hi nana khi shokra, ina khi shokra da matheimana. Chiwuivang eina, aja atam hitharanlila, ithum Varivarāli leishida, Varivarāli ngacheeda, awui vang ringra da ngashitkasangwui lungli okthuida, kaphā ot chi sāsa, khamathā chi mirin chi ithum ringsa, shimkhurwui vang, avāvawui vang ithum phaningmisa, ramnaowui vang ithum machukmisa, Na iwui mirin chila reisang khavai ithum hotnāsei. Chieina nawui mirin hi ningai khama mirin mangasāla, reikasang mirin, kachihān maleilala shimān kahai mirin thāda maringla, kha Varivarāwui mangāli kachihān chi samphangda, nawui ning thengkahai atamlila, nali ning mathān ngasakta, thingnābing china ngahui kahai chiwui lungli, ngathorwui ikmuirina tārolakha, thingnābing nganao kaung khangasak thāda, na iwui mirinli ngahuihaisālala, Varivarāwui tui, Varivarāli khanganai khangashitwui vang eina, ali seihā kasāwui vang eina, iniwui mirin chi thingnāna ngahuilaga nganao kaung thāda, nganao ungluishitta, na inina okthuida khalei mirin hi nawui vang mang, iwui vang mang maningla, kachikathā mi akhawui vangla sokhami khangasā mirin chi ringkhavai ithum ringlāksei. Khanaowa kakathuma sāda, God's plan is to live in His promise. Varivarāwui plan chiva ithumwui kachihān Varivarāli leida, katang makhavai mirin chi samphangluira da chihānda, shitsangda, Khristali ringrumda okthui khavaina. Varivarāna ithumli ngashit kahaiya awui promise, ana ngashit kahaiya awui promises chi ithumna claim sālaga, ithumna samphanglaga, okathui hilila samphang khavai, okathui kānshok kahaiwui thili kazingram chilila chi samphanglaga ithum ringkhavaiwui vang nali ili okathuili ringkhangasakna. John chapter 16 wui verse 33 li, ina nathumli hānghaira, iwuili nathumna chingri kahai samphangra, okathuili nathumna kachot kachāng samphangra, kha ningai mathānlu, ina okathuili yuihaira. Varivarāwui promises claim sālaga ringda khalei athumbingva, shitkasanga mibingva, mirinli ringkaphā ringkashi samphanglapai. Circumstances chiwui lungli maokthuimana. Circumstances, situation chili handle masāngasakmana. Kala shokda khalei china ali maram sāda ningtang mangngasak kahai, ngachee ngasak kahai, wukkhanang ngasak kahai, sifang ngasak kahai mirin pa chi maringla, Jeremiahna hāngkahai thāda, nawui mirinli nali zakkashi sākhavai maningmana, kha kaphā sākhavaina. Nawui mirin chi sheishi ngasakkhavai maningmana, kha akhama nali ringkaphā mirin chi samphang khavaina da ngashit kahai thāda, ithumna Varivarāli seihā sāda poda leikha, ithumna Varivarāli chikathā atamlila ithum hamsangda Varivarāli ngakaoda leikha, situation china ithumli control sārarmara. Kha situation chiwui lungli ithumna overcome sāda, o hithālala phai, thākha ara hi sāra, phākhavaina da ithum positive sālāk eina machukkhuida ithumli pheikar ngasaklu chi. Kongluihaida, i kongluihaira da kasai kha mapamluila, kha konglui kahai chiwui eina nganingkāda, sāmathākhuida makhao kahai chi kathāndalaga mitkhuilaga zatlui kahai mirin chi china. Vareshiwui mirin chi chilāka. Varivarāli shitsangda chihānda, Varivarāwui plan, Varivarāwui purpose chiwui lungli kharinga mirin chi chili kahāngna. Chiwui vang eina, aja ithumna chotda leisālala, khanangngai sālala, ithum sifada leisālala, mirin chi china tanghaira mada maphaninghaila, aja okathuili khanangda maikashi samphang sālala, akhama iwui mirin Varivarāli samkaphang chitharan, Varivarāwui mangāli khanganing chitharan, ina phungkahai, khanangkahai kachot kachāng saikora hiwui vang, kala khamathā ot sākahaiwui vang, khamashung mirin hi ringkahaiwui vang, sokhami samphangra, maikhayā samphangra. Okathui hili chotda khanangda leisālala, machotluimara, makhanangluimara, masifaluimara, chara katādala maleiluimara, chapkhangachādala maleiluimara jikha, the Bible na ngashit kahai hi ithum mamalaihaiasa. Nawui mirinli ajawui situation hina nali wukkhanang ngasakda leila? Pheisā maleithuda na khi sāoshikhala da malung ringda leila? Nawui katam kashi ot mangā makhuipaimada kathāoshikhala da ning kharikda leila? Ila ning kharika. Ila ning kharikda lei, khi sāoshikhala da. Kha Jishuna, ina okathui hili yuihaira kho. Kachot kachāng samphangra kho. Thālala ning mateolu, mathānlu, ringphālu. Khiwuivang khala, Okathuili ina yuihaira. Nathumli ina mikahai chingri kahai chi enjoy sālu. Nathumli ina promise sākahai, ngashit kahai chi, chiwui lungli nathum okthuilu, nathum ringlu. Da ithumli hāngmi kahai tui hi ithum mamalailāksa. Chiwuivang eina leikashiya yaron ngalā saikora, mayar ngalā saikora, ithumwui manglārin hi mathuk ngasaksa, thukmeida ithum seihā sāsa, thukmeida ithum Vareli posa. Kachikathāna theithangkhamei vātda leikha, nali mingaira reo eina, ina mira da ngaraida khaleiya Kasā Akhava Vare chili seihā sālu. Chieina ana nali theithangkhamei mira da James chapter 1 wui verse 5 li kashi kahai thāda, aja ithumna ithumwui mirin hi stuck sākahai thāda, shongfa alungthungli vālaga vātanghai thāda, kachili vāoshi khala da direction maphākhuila, decision makhuirarla, choice chi makapangrarla leida khalei atam hitharan, Varena ithumli ringngasakda khalei mirin hiya, okthui ngasakda khalei hiya, Varewui plan chiwui lungli okthui khavai, kala Varewui plan chi ungshung ngasak khavai nali ringngasakda da ithum phaningda, kakhaneli awui kaphaning, Varewui kaphaning chi sākhavai, awui ningkachāng chi sākhavai ithumli ringkhangasakna kaji ithum phaningda, kala katang makhavai mirin, eternal glory chi samphang khavai vang ringkhangasakna kaji ithum phaninglaga, Vareli theithangkhamei pokhuida, ithum pheikhar khavai sāsa, ithum ringvā khavai sāsa, ning mateohaisa, wuk makhananghaisa, kha thukmeida ithum Vareli ngakaosa. Na iwui mirin hi sokhami mirin ngasāranu. Jishu Khristawui leikashi chi mibing kateili reflect kasā, na iwui mirin hiya Khristawui leikashi chithi chi mibingna pākhui khavai thāda, ngayokapaiya mirin chi ithum ringda, mibingna ithumwui mirin eina ngayoranu, mibingna ithumwui eina khamathā chi pākhuiranu, mibingna ithumwui eina Jishu Khrista chi theiranu kaji hi nathum saikorali Jishu Khristawui, Varewui tui hi eina nathumli kakatomna. Shākakhui, nganākakhui saikorali sokhami ngasāranu. Amen.